Һаумыһығыҙ уҡыусылар, хәйерле көн. Барығыҙҙы ла күреүемә шатман. Хәлдәрегеҙ нисек? Шәп, улай булһа, бик яҡшы. Әйҙәгеҙ, дәресебеҙҙе башлайыҡ. Мода ҡарарға яратаһығыҙмы? Әйҙәгеҙ, иғтибар менән бергәләшеп экранға ҡарайыҡ. Бик матур, зауыҡлы кейемдәр. Ләкин тарихта һәр осорҙоң үҙ кейеме булған. Таш быуатта, боронғо Мысырҙа күберәк алтын менән сейелеп эшләнгән кейемдәр булған. Ә бына боронғо Грецияның кейемдәре аҡ һәм ҡыҙыл төҫтәрҙән күберәк торған. Киләһе слайдта һеҙ зауыҡлы урта быуат Европаһын күрәһегеҙ. Ә совет осоры модаһы бына былай булған. Ә видеола күргән кейемдәр, улар хәҙерге заман кейемдәре. Шулай бит уҡыусылар? Әйтегеҙ әле, ә Башҡортостанда йәшәгән халыҡтарҙың кейемдәре тураһында һеҙ нимә беләһегеҙ? Яҡшы, афарин. Шулай итеп, бөгөнгө беҙҙең дәресебеҙҙең темаһы кем әйтеп ҡарар? Афариндар. Бөгөн беҙҙең дәресебеҙҙең темаһы Башҡортостанда йәшәүсе халыҡтарҙың милли кейеме. Башҡортостан күп милләтле республика. Унда 100-гә яҡын милләт вәкиле йәшәй. Кемдәрҙе беләһегеҙ? Башҡорттар, рустар, татарҙар, сыуаштар, мариҙар, тағы ла кемдәрҙе өҫтәй алаһығыҙ? Белорустар, афариндар, украиндар. Шулай. Шуға күрә беҙҙең республикабыҙҙы дуҫлыҡ иле тиҙәр. Бар ошо республикала йәшәгән халыҡтар өсөн беҙҙең республикабыҙ берәү генә. Уларҙы беҙҙең Башҡортостан берләштерә. Бер республикала йәшәһәләр дә, халыҡтар төрлө-төрлө. Улар үҙҙәренең аш-һыуҙары, йәшәйештәре, торлаҡтары, өҫ кейемдәре менән бер-береһенән айырыла. Беҙ бөгөн дәрестә күберәк 4 милләт хаҡында һөйләшәсәкбеҙ. Сөнки улар республикабыҙҙың иң төп халыҡтарын тәшкил итә. Рустар 36% булһа, башҡорттар 2-нсе урында, 3-нсе урында татарҙар һаны буйынса килә, ә бына сыуаштар бары тик 2,7% ғына тәшкил итә. Ә ҡалғандары инде башҡа милләттәр. Әгәр ҙә ошо милләттәрҙең барыһында болонға сығарып баҫтырһаң, беҙҙең болоныбыҙ сәскә атҡан болонды хәтерләтер ине. Шулай бит? Уҡыусылар, ә милли кейем тураһында һеҙ нимә беләһегеҙ? Әйҙәгеҙ, ошо хаҡта һөйләшеп алайыҡ әле. Һай, афариндар, кейемдәр тураһында бик күп мәғлүмәт беләһегеҙ икән. Дөрөҫ әйттегеҙ. Кейемдәрҙе 3 төркөмгә бүлеп ҡарайҙар. Беренсеһе баш кейеме, икенсеһе өҫ кейеме, өсөнсө төркөм аяҡ кейеме. Бөгөн беҙ дәрестә ошо тәртип буйынса 4 милләттең кейеме менән танышыуҙы дауам итәсәкбеҙ. Баш кейемдәре. Улар бит төрлө-төрлө. Әйҙәгеҙ, ҡатын-ҡыҙҙарҙың баш кейеменән башлайыҡ. Уларҙың төрлө-төрлө булыуҙары ғына үҙен тора. Исемдәре лә хатта төрлөсә. Әйҙәгеҙ, ҡарайыҡ әле. Ҡайһы баш кейеме ниндәй милләт вәкиленеке тип уйлайһығыҙ?
Афариндар. Әйе, беҙгә таныш булған ҡашмау ул башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының баш кейеме. Был баш кейемен кемдәр кейгән? Дөрөҫ, кейәүгә сыҡҡан ҡатын-ҡыҙҙар. Ә бына кокошникты һеҙ шулай уҡ төрлө байрамдарҙа күргәнегеҙ барҙыр. Кокошник тигән һүҙ «кокош» тигән һүҙҙән алынған, йәки тауыҡ тигәнде аңлата. Ысынлап та, ҡапарып, күпереп торған рус ҡатын-ҡыҙҙарының байрам баш кейеме икән ул. Әйҙәгеҙ, яңы баш кейемдәре менән танышып китәйек. Рус ҡатын-ҡыҙҙарының тағы ла кейәүгә сыҡҡас кейә торған баш кейемдәре булған. Кича тип атала ул. Әгәр ҙә ҡатын-ҡыҙ беренсе бала, икенсе бала, күп балалы була икән, улар үҙҙәренең кичаларын бына шулай мөгөҙлө итеп эшләп кейгәндәр. Был мөгөҙҙә йәки ҡабарып торған бер генә мөгөҙ. Улар инде ҡатын-ҡыҙҙың түлле икәнен күрһәткән, күп балалы буласағын белдергән. Ҡыҙыҡмы? Әлбиттә. Татар милләте татар ҡатын-ҡыҙының баш кейемен ҡарап китәйек. Ҡалфаҡ тип атала. Әйе, ҡалфаҡты башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары ла кейгән. Тик унда улар үҙҙәренең биҙәктәрен һалып эшләгәндәр. Дөрөҫ. Әйтегеҙ әле, ни өсөн башҡорт һәм татар ҡатын-ҡыҙҙарының ҡайһы бер баш кейемдәре уртаҡ икән? Афариндар, сөнки улар төрки халыҡтарға ҡарайҙар. Улар бер ғаилә вәкилдәре. Беҙҙең киләһе баш кейеме Сыуаш халҡыныҡы. Әйҙәгеҙ ҡарайыҡ. Бына был баш кейеме тухья тип атала. Уны кейәүгә сыҡмаған сыуаш ҡыҙҙары кейгән. Төрлө мәрйендәрҙән, башҡорттарҙың баш кейеме кеүек, көмөш, баҡыр тәңкәләр менән биҙәкләнеп эшләнелгән. Ә бына был хушбу тип аталған баш кейеме ҡашмау кеүек ҡатын-ҡыҙ кейәүгә сыҡҡас ҡына кейә алған. Күрәһегеҙме? Сыуаш ҡатын-ҡыҙың менән башҡорт ҡатын-ҡыҙының баш кейеме араһында ла үҙенсә уртаҡлыҡ бар. Кейәүгә сыҡҡан ҡатын-ҡыҙҙар сәстәрен, маңлайын күрһәтеп йөрөргә тейеш булмаған. Шуға күрә улар ошондай баш кейеме менән сәстәрен, баштарын ҡаплар булғандар. Киләһе слайдҡа күсәйек. Ҡатын-ҡыҙҙарҙың тағы ла ниндәй баш кейемдәре барһың башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының? Һай, афариндар! Беҙ башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының баш кейемдәре тураһында бик күпте беләбеҙ икән. Әйҙәгеҙ, уларҙың атамаларын әйтеп китәйек. Ҡалпаҡ, ҡушъяулыҡ, һарауыс, маңлайса, ҡашмау. Ҡушъяулыҡ нимә була ул? Афарин! Әйе, ике яулыҡты бергә бөркәнеү баштан төшөп китмәһен өсөн алғы өлөшөнә мәрйендәр тәңкәләр менән тегеп, баш кейеме эшләгәндәр. Ҡуш яулыҡ йәки ике яулыҡ тигәнде аңлата. Ә кейәүгә сыҡмаған ҡыҙҙар йәштәр маңлайса тағып йөрөгәндәр. Әйҙәгеҙ, ир-егеттәрҙең баш кейемдәре тураһында һөйләшеп алайыҡ. Бына был беренсе һүрәттәге баш кейемдәре ниндәй милләт вәкиленеке икән? Малахай, картуз, грешневик. Афарин! Был рус егеттәренең, рус ир-аттарының баш кейемдәре. Киләһе һүрәттә беҙ бөтәбеҙ ҙә белгән башҡорт һәм татар ир-егеттәренең баш кейеме. Әйҙәгеҙ исемдәрен атап китәйек. Түбәтәй, көнсығыш илдәренән килгән фәс тигән баш кейеме лә булған. Көләпәрә, йәйге эҫелә кейелгән. Кейеҙ ҡолаҡсын,
яки уны малахайда тип йөрөткәндәр. Эшләпә, калпак, бүрек. Һай, афарин да. Абына сыуаштарҙың баш кейеменә килгәндә, уларҙың баш кейеме бик ябай. Ир-егеттәр я аҡ төҫтә, я ҡара төҫтә, төрлө төҫтәр менән сигелеп эшләнгән эшләпәләр кейгәндәр. Кейемдәрҙе 3 төркөмгә бүлеп ҡарайбыҙ тинек. Әйтегеҙ әле, абына ни өсөн шул 3 төркөмгә бүлеп ҡарайҙар икән? Яҡшы, һеҙҙең фекерҙәрегеҙ менән килешәм. Өҫ кейемен 3 өлөшкә бүлеү, 3 донъяға бүлеү тигәнде аңлата. Беренсе, өҫкө ҡат, өҫкө ярус, баш кейеме. Унда Аллалар донъяһы тигәнде аңлата. Шуға күрә баш кейеме кешене һаҡларға тейеш булған. Иғтибар итһәгеҙ, татар һәм башҡорт ир-егеттәре баш кейемдәрен түбәтәйҙе бер ҡасан да сисмәгән. Киләһе төркөм, киләһе ярус, өҫ кейемдәре, йәки ерҙә йәшәгән донъяны аңлата. Абына 3-нсе ярус, 3-нсе ҡат, ул ер аҫты донъяһы тигәнде аңлата. Юҡҡа ғына аяҡ кейемдәренә башҡорттар төрлө төҫтәр менән, бигерәк тә ҡыҙыл күҙ теймәһен тигән ҡыҙыл төҫ күҙ теймәүҙе аңлата. Ҡыҙыл төҫ менән биҙәктәр һалыр булғандар. Сөнки аяҡ кейеме икенсе донъяға алып кереүсе символ булып иҫәпләнгән. Башҡорттар ғына түгел, башҡа халыҡтар да ошоға бик ышанғандар. Аяҡ кейемдәре икенсе донъяға алып кереүсе портал булып торған. Ә хәҙер, уҡыусылар, киләһе төркөм өҫ кейемдәре тураһында һөйләшеүҙе артабан дауам итәйек. Өҫ кейемдәренә иғтибар итегеҙ әле. Был һүрәттә ниндәй милләт вәкилдәре төшөрөлгән? Тағы ла бер тапҡыр ҡабатлайыҡ. Беренсе һүрәттә рустар, икенсе һүрәттә башҡорттар, өсөнсө һүрәттә татарҙар, дүртенсе һүрәттә сыуаштар. Афарин. Ошо 4 һүрәт араһында уртаҡлыҡты табып ҡарағыҙ әле. Яҡшы. Мин һеҙҙең менән килешәм. Һеҙ дөрөҫ таптығыҙ. 4 һүрәттә лә ҡыҙыл төҫ өҫтөнлөк итә. Ошо 4 милләттең ҡайһыһын ғына алма, ҡыҙыл төҫ бер мәғәнәне аңлата. Ҡыҙыл төҫ бәхет, бәхеткә ышаныуҙы, бәхет килтереүсе символ тигән һүҙҙе аңлата икән. Ҡатын-ҡыҙҙарҙың өҫ кейемдәре тураһында һөйләшеп алайыҡ әле. Был слайдҡа мин юҡҡа ғына төрки ғаиләһенә ҡараған милләттәрҙе ҡуйманым. Сөнки башҡорт һәм татар ҡатын-ҡыҙының өҫ кейеме араһында бик күп уртаҡлыҡ бар. Уларҙың икеһе лә нимә кейә инде? Күлдәк кейгәндәре. Оҙон, бала итәкле күлдәк кейгән. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары төрлө төҫтәге еләндәр кейгән. Улар еләндәрҙе тәңкәләр менән, төрлө орнаменттар менән биҙәр булғандар. Еләндән тыш башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары камзул да кейгән һәм шулай башҡа ҡышҡы, йәйге өҫ кейемдәре лә булған. Татар ҡыҙының күлдәк өҫтөнән кейә торған өҫ кейеме күбеһенсә камзул булған. Башҡорт ҡатын-ҡыҙы менән татар ҡатын-ҡыҙының камзулы араһында тик бер генә айырма. Иғтибар итегеҙ әле. Бына был слайдта
татар ҡатын-ҡыҙының кейеме. Ә башҡорт ҡатын-ҡыҙының камзулы күберәк еләнгә оҡшаш. Елән кеүек тәңкәләр һәм симметрик орнаменттар биҙәлгән. Күрҙегеҙме? Бары тик биҙәү сәнғәтендә генә икән. Ләкин уларҙың уртаҡ яҡтары ла күп. Татар ҡатын-ҡыҙы ла, башҡорт ҡатын-ҡыҙы ла матур итеп, алъяпҡыстар сигеп, кейер булғандар. Бына улар өҫ кейемдәренең төрлөлөгө. Был башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының өҫ кейеме. Суаш һәм рус ҡыҙының өҫ кейеменә иғтибар итегеҙ. Уртаҡлыҡ бармы? Бар, әлбиттә. Оҙон күлдәктәр кейгәндәр, ләкин атамалары төрлө. Мәҫәлән, суаш ҡыҙының кейеме кепе тип атала. Ә рус ҡыҙының кейеме бына ошондай аҡ күлдәк өҫтөнә сарафан кейер булған. Сарафандар төрлө төҫтә булған. Ир аттарҙың өҫ кейеме. Ир аттарҙың өҫ кейеме. Бында әйҙәгеҙ әйтеп ҡарағыҙ әле, ниндәй милләт вәкилдәре төшөрөлгән. Дөрөҫ, таныш атама осраны. Суаш ир аттарының да күлдәге кепе тип атала икән. Был күлдәк тә күберәк ҡыҙыл төҫ менән, төрлө биҙәк, симметрик орнаменттар һалып тегелгән. Рус егеттәре, ир аттары, шулай ябай эш кешеләре рубаха йәки беҙеңсә күлдәк булайын, күлдәк кейер булғандар. Аҫҡа ыштан, шаровары. Ә бына байыраҡ ир аттар кафтан кейгәндәр. Кафтандар шулай уҡ симметрик орнаменттар менән биҙәлгән, хатта алтын уҡа менән дә тегелгән. Өҫ кейемдәре төрлө-төрлө булған. Иғтибар итәйек әле татар һәм башҡорт ир-егеттәренең өҫ кейемдәренә. Елән, камзул, күлдәк, киң төплө ыштан, сәкмән, шулай ҡышҡы һәм йәйге башҡа өҫ кейемдәре булған. Өсөнсө ярус кейемдәре аяҡ кейемдәре. Уҡыусылар, әйтегеҙ әле, ниндәй аяҡ кейемдәрен беләһегеҙ? Яҡшы, мин һеҙҙең менән килешәм. Ә аяҡ кейемдәрен эшләү өсөн ниндәй материалдар ҡулландылар икән? Дөрөҫ, әлбиттә, рустар ҙа, башҡорттар, суаштар, татарҙар төрлө материалдар ҡулланғандар. Туҡыманан, йөндән, кейеҙҙән, шулай хатта, мәҫәлән, суаштарҙың аяҡ кейемдәре йүкәнән эшләнелгән сабата булған. Шуға күрә ағас ҡайырыһын да ҡулланғандар, тип әйтһәк дөрөҫ буласаҡ. Әйҙәгеҙ яҡындан беҙ уларҙың атамалары менән танышып китәйек. Ә хәҙер әйтеп ҡарағыҙ әле, ҡайһы аяҡ кейеме ниндәй милләттеке? Һәйбәт. Ҡайһы бер фекерҙәр менән тулыһынса килешәм. Тик төҙәтмәләр ҙә индерергә кәрәк. Әйҙәгеҙ яҡынданыраҡ һөйләшеп алайыҡ. Бына был ҡыҙылдан итек рус халҡының аяҡ кейеме. Сарыҡ тигән аяҡ кейеме башҡорт халҡы кейгән. Аҫҡы өлөшө күндән, ә өҫкө өлөшө туҡыманан булған. Киләһе ситек тигән аяҡ кейеме башҡорттарҙа ла, татарҙарҙа ла осрай. Татар милләте уны күберәк күндән эшләп, сигеп эшләгән. Уҡыусылар, минең киләһе һорауым былай яңғырай.
Әйтегеҙ әле, бына бит башҡорттарҙа ла, татарҙарҙа ла итек тә, ситек тә осрай. Итек менән ситек нимәһе менән айырыла? Һай, афариндар! Ситектең табаны булмай, йомшаҡ табанлы, үксәһеҙ тип әйтәйек. Ә бына итектең табаны, үксәһе була, ҡаты була, шулай бит? Ситекте күбеһенсә йорт эсендә кейгәндәр. Киләһе аяҡ кейеме ҡата. Татарҙарҙа ла, татар ҡатын-ҡыҙҙары ла, ирҙәре лә, башҡорт ирҙәре һәм ҡатын-ҡыҙҙары, хатта рустар ҙа ошондай ҡата аяҡ кейемдәре кейгән, күндән тегелгән аяҡ кейеме. Ләкин һәр кемдең үҙ атамаһы. Татар һәм башҡорттар уны ҡата тип өйрәткәндәр. Ә бына сыуаштарҙың аяҡ кейеме бик ябай. Дөрөҫ, был йүкәнән үрелгән сабата. Сабатаның әлбиттә үҙен генә кеймәгәндәр. Уның эсенә аяҡты йә аҡ, йә ҡара төҫтәге туҡыма менән салғыу тейҙәр. Беҙҙең яҡта салғыу менән урап, бәйләп ҡуйғандар сабатаны. Бына бит өҫ кейемдәре лә, аяҡ кейемдәре лә, баш кейемдәре лә төрлө-төрлө. Уларҙы теккәндә, эшләгәндә, әлбиттә, рус булһынмы ул, әллә башҡа милләт вәкиле булһынмы, биҙәгәндә айырыуса иғтибар иткәндәр. Өҫ кейемдәренә, баш кейемдәренә, аяҡ кейемдәренә төрлө төҫтәр менән орнамент, биҙәктәр һуҡҡандар. Сиккәндәр. Орнаменттарға иғтибар менән ҡарап китәйек әле. Бына һеҙҙең алда беренсе һүрәттә рус милләтенең орнаменты, ә икенсе һүрәттә сыуаштарҙыҡы. Оҡшаш яҡтары бик күп. Ни өсөн шулай уртаҡ яҡтары күп икән? Ярай. Һеҙҙең яуаптарҙа ла күпмелер дөрөҫлөлөк бар. Ысынлап та рустар һәм сыуаштарҙы нимә берләштерә? Сыуаштарҙың күбеһе христиан динен тота. Бына был диндең йоғонтоһо арҡаһында. Әгәр дә беҙ орнаменттарҙың һәр береһен атамаһы менән атап, нимә аңлатҡанын икенсе дәрескә аңлатып китһәк, шуны күрәсәкбеҙ. Был орнаменттарҙың мәғәнәләре лә уртаҡ. Ә бына төрки халыҡтарына ҡараған татар һәм башҡорттарҙың орнаменттары бөтөнләй икенсе төрлө. Беренсе һүрәттә татарҙарҙың орнаменты. Уларҙың төп биҙәге булып, тюльпан сәскәһе тора икән. Шуға күрә уларҙың бар кейемдәрендә лә матур итеп төрлө төҫтәр менән ошондай биҙәлгән сағыу биҙәктәр, орнаменттар. Ләкин уларҙы сиккәндә лә, улар менән биҙәгән осраҡта ла мотлаҡ симметрия һаҡланырға тейеш булған. Башҡорттарҙың орнаменты шулай уҡ төрлө-төрлө. Ләкин күбеһенсә, күберәк осраҡта геометрик орнамент ҡулланылған. Кәзәмөгөҙ, ҡусҡар, ром, өсмөйөш, ҡояшты хәтерләткән мәңгелек символы. Татар һәм башҡорт орнаменттары араһында шулай уҡ уртаҡлыҡ яҡтары ла бар. Сөнки ҡайһы бер төбәктәрҙә башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары үҙҙәренең күлдәктәрен, алъяпҡыстарын, шулай уҡ татар ҡатын-ҡыҙҙарының алъяпҡыстарына оҡшатыбыраҡ тигеп, төрлө сәскәләр менән ҡайып эшләгәндәр. Бар халыҡтарҙың да, бар милләттең дә кейемдәре төрлө-төрлө, матур. Ләкин беҙ уларҙың күптәрен хәҙер инде сәхнәлә генә күрәбеҙ. Әйтегеҙ әле, һеҙҙең арала ошо өҫ кейемдәрен кейеп йөрөгән уҡыусылар, ололар бармы?
Дөрес. Бүгенге көндә лә кайһы бер милли өс киемдәрен киеп яки катыштырып киеп йөриләр. Әйдәгез, киләһе слайдка игътибар итәйек. Заманса тегелгән киемдәрдә милли биҙәктәр бөгөнгө киемдәрдә лә сағылыш тапҡан. Мәҫәлән, һеҙ магазиндарҙа йәки модельерҙарҙың бына ошондай заманса итеп тегелгән күлдәктәрен күрә алаһығыҙ. Камзул һәм юбканың итәктәренә ҡусҡар орнаменты менән биҙәк һалынған. Бик килешеп тора. Ир-аттар өсөн төрлө орнаментлы галстуктар, хатта бына шундай өс кейемдәре лә тиҙҙән һатыуға сығыр тип ышанабыҙ. Бер башҡорт һәм татар халҡында ғына түгел, ә бына рус ҡатын-ҡыҙҙары ла заманса кейемдәрендә төрлө биҙәктәрҙе һалып, тегеп кейә икән. Бына уларҙың яңыса тегелгән сарафандары, күлдәктәрен күрә алаһығыҙ. Ә был слайдта татар ҡатын-ҡыҙҙарының бик матур, зауыҡлы итеп тегелгән күлдәктәре. Иғтибар иттегеҙме? Бая мин һөйләгән тюльпан орнаменты уларҙың хәҙерге заманса тегелгән күлдәктәрендә лә сағылыш тапҡан. Матур ғына итеп ҡатын-ҡыҙҙар, татар ҡатын-ҡыҙҙары урамда булһа, әле Ҡазан ҡалаһында, әле булһа ла улар ҡалфаҡ кейеп йөрөйҙәр. Ә бына Сыуаш халҡында шулай уҡ төрлө орнаменттар заман кейемдәрендә сағылыш таба алған. Бына улар ниндәй матур, сағыу, күҙҙең яуын алып торалар. Шулай итеп, беҙ дәресебеҙҙең ахырына ла килеп еттек. Ә хәҙер мин һеҙҙе бөгөн дәресте иғтибар менән тыңлап ултырҙығыҙмы икән тип тикшереп алаһым килә. Экранға иғтибар итәбеҙ. Һеҙҙең өсөн Learning Apps платформаһында бәләкәй генә күнекмә эшләнем. Экранда төрлө өҫ кейемдәр төшөрөлгән, һүрәттәр бирелгән. Яндарында шулай уҡ бына шундай бәләкәй генә рамалар эсендә һүҙҙәр яҙылған. Кафтан, ҡашмау, ситек. Беҙгә һүрәт менән атамаларҙы барлап сығырға кәрәк. Әйҙәгеҙ, бергәләп эшләйбеҙ. Ниндәй өҫ кейемдәренең исемдәре һеҙҙең иҫегеҙҙә ҡалды? Әйҙәгеҙ. Камзул. Ошоҙор моғайын. Ай, афарин. Дөрөҫ. Ҡашмау. Ошомо? Афарин. Сарафан. Афарин да. Кафтан. Сарыҡ. Бына ултыра. Кокошник. Хушпу. Бик ауыр һүҙҙәр. Бына һүрәткә тап китереп ҡарайыҡ. Әҙ генә яңылыштыҡ. Был хушпу түгел икән. Тимәк, хушпу ул был һүрәткә тура килә. Артабан. Ә был һүрәт нимә булды һуң? Дөрөҫ. Тоҡя булды. Елән. Киләһе һүҙҙәрҙе асып ҡуяйыҡ. Түбәтәй. Яҡшы. Ҡалфа. Итек. Ситек. Ой, афариндар. Ошоноң менән беҙҙең дәресебеҙ тамам. Киләһе осрашҡандарға тиклем хушығыҙ, һау булығыҙ.